harta. Ko ado alpar nyobao. Jadi orang ke kubur tu, tu alpar tu. Bab itu orang menompang kapai mantan mai. Ado ndak mai nan dinai orang jo tu alpar. Ndak Pak, oto alpar tu dipakai dawak bisa ketika hidupnya Pak. Kalau lah mati yang bulan lai. Galawak ndak ada tu dolai. Allah basalat an mai tadi. Ndak ada disabuian. Allah basalatkan Ustaz Ristawardi, Datuk Marajo nan Batungke Ameh tadi. Ndak ada itu. Allah basalatkan mai. Di makubur mai. Terkenal ayam dari awak le kalau lah mati. Ayam kalau lah mati Pak banyak namanya, ayam geprek, iya kan? Ayam bakar, randang ayam, ayam gulai hijau, ayam gulai merah, ayam kecap.